Puññakkhettapuggalo nandumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbūpanayaṃ piṇḍapāto atikocaniyo, imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativiya sikocaniyo cāyanti yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ. Yadidaṃ senāsanaṃ tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni atikocaniyāni imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativiya sikocaniyāni cāyanti yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ. Yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbūpanayaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro atikocaniyo imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativiya sikocaniyo cāyanti. Ajja bhante bhikkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttataṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so yeva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvasītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti.